Tere tulemast, kallid neitsid! Siin on teie novembrikuu esimese poole ülevaade. No nii, kallid neitsid, teil on nii mõnegi julgustükiga tarvis hakkama saada sel kuul ja ennast ületavaid kangelastegusid teha, mis on siis siiski teie oma sisene võitlus pigem, mitte väline. Väga paljuski või paljudel on see seoses suhetega. Lähedaste inimestega ja sellega, kuidas ja kui palju keegi nendes suhetes või selles suhtes saab ja annab. Teile võib tunduda, et kõik on ebaõiglane, sest te ju ise ometigi ei arva, et teie ebaõiglane olete. Kui teil ongi selline kahtlus, siis te üldjuhul tõenäoliselt pühite selle kiiresti vaiba alla ja vaatate asju läbi roosade prillide. Praegu on see koht, kus ei peaks. Teil on tarvis võtta vastutus selle eest, mida ja kui palju te endale lubate öelda, teha, mida te teistelt ootate ja kui palju te ise olete sama võimeline võrdselt tagasi andma. Kas teie ootused teiste suhtes on kõrgemad kui enda suhtes? Teie soov saada on suurem kui anda. Te arvate, et te annate palju, aga kui te vaatate põhjuseid, miks te annate, siis te annate selleks, et teid kiidetaks. Ja sügaval sisimas te teate, et mul on õigus. Te teete mulje avaldamiseks ja kiituse saamiseks osasid asju. Ja selle olete te ise valinud. Seetõttu teil just nagu ei ole õigus samaväärset vastu oodata ja üleüldse andes selleks, et midagi vastu saada. Ei anna me ju erapooletult ega isetult, vaid me soovime saada midagi vastu. See ei ole tingimusteta armastus, vaid tingimustega. Aga tingimused on täitmiseks kõigile. Ja armastuses tingimusi esitades või suhetes tingimusi esitades seisame me varem või hiljem silmits ise endaga. Ise enda puudustega, ise enda möödalaskmistega ja selle asemel, et sellega tegelda, oleme me kiired pöörama oma silmad pigem teiste poole ja hakkama otsima vigu neist. On aeg otsida mõned vead ka ise endast. Seista silmitsi oma nii-öelda varjatud poolega ja analüüsida, kas minu saamine ja andmine on tasakaalus või ma ootan rohkem, kui ma olen valmis andma. Ja kui ma annan rohkem, kui ma ootan vastu, siis on see minu enda vastutus, sest ma olen ise valinud anda.
ja mul just nagu ei ole õigust vastuteeneid või vastutasu oodata. Antakse südamest, mitte oma kasu eesmärgil. Aitäh ja olge hoitud!